Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 1er Zilyet. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel ozordi, i annan deba lo proze 12yenm lamannman dan Konstitisyon ki pou kontinyen demen bomaten dan Lasanble Nasyonal. Sesel i ranport trwa tit prestizye kot seremoni World Travel Awards 2025 ki'n fer Latanzani. Reprezantan Moris ek Sesel pe zwenn ansanm avek lekip Nasyon Ini pour diskit bann size lekonomi ek rezilyans klima ki konsern sa de pei. Touzour dan bilten tanto, Sesel ek Liban in formelman etabli relasyon diplomatik. Anbasader Norway pour Sesel, Gunnar Andres Holm, in termin son manda 3 an e in rann en vizit adye Prezidan Larepiblik State House. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Lasanble Nasyonal pou kontinyen son travay lo prozedlwa 12yenm lamannman dan Konstitisyon demen. Sa prozedlwa pe amann lartik 113 ek 114 Konstitisyon pour permet zenn ki ganny 18 an ziska zour eleksyon i kapab vote. Anba lalwa avan, zot pa ti kapab fer li akoz rezis voter i fermen 3 mwan avan eleksyon. Dan son lentrodiksyon, Vis Prezidan Ahmed Afif ti dir ki sa i premye parmi en seri lamannman dan bann lezislasyon ki annan pour fer avek eleksyon. Sa prozedlwa pe amann lartik 113 ek lartik 114 Konstitisyon pour permet zenn ki annan 18 an ziska zour eleksyon kapab vote, vi ki avan zot pa ti kapab fer li akoz rezis voter i fermen 3 mwan avan en eleksyon. Alors, pour ki tou dimoun ki zour dat eleksyon i pou ganny 18 an, i kapab vote anliny avek lartik 113, i neseser pour amann Konstitisyon pour permet sa. Rezilta sa lamannman alors, si Lasanble Nasyonal i aprouve, i vedir ki nenport dimoun ki apre ki dat en eleksyon i ganny anonse pour en lannen, i konnen ki i pou ganny 18 an zour dat eleksyon, i pou kapab al anrezistre li ansanm ek lezot dimoun ki pou pe anrezistre, ki pou'n fini ganny 18 an avan rezis voter i fermen. Deba ki ti swiv ti an faver sa lamannman. MNA Anse Aux Pins, Clifford Andre, i dir ki prozedlwa pe fer sir ki tou dimoun ki annan drwa vote i kapab fer li. I annan bokou nou bann zenn dimoun ki eksite la. Zot anvi al vote akoz i pou fer premye fwa zot pe al vote, e zot anvi fer sir, e bokou dimoun in vin kot mwan personnelman, ki mon sir osi bann lezot MNA in ganny sa kestyon, be si mon zanfan i ganny 18 an en semenn avan eleksyon oubyen 2 semenn avan eleksyon, depandan lo ki mannyer sa rezistrasyon i ganny fer. So, eski i pou annan drwa vote? Pour MNA Anse Royale, Sylvanne Lemiel, i neseser eksplik bann zenn akoz zot bezwen vote. E ki depozisyon ki nou pou dir, Mr Speaker, i vreman enportan, akoz enn i pe diriz ou desten letan ou gete, kot ou pou bezwen balanse, vwar parmi tou sa bann kandida, lekel ki ou santi pli kapab anmenn ou aspirasyon, lekel ki pli kapab anmenn ou rev ki ou annan pli devan. Sa prozedlwa pe fer avanse lademokrasi, i parmi bann pwen ki MNA St Louis, Satya Naidu, in fer sorti. E sa provizyon ki devan i permet bann zenn, bann adilt ki'n ganny 18 an, sa loportinite pour partisip dan sa prosesis demokratik ki ganny fer en fwa tou le 5 an. E pour sa bann zenn, i enportan ki zot konpran lenportans sa prosesis elektoral. Wi, byensir, Komisyon Eleksyon i dir vote i drwa, i ou responsabilite. Ou bezwen realize pour dir sa drwa i en drwa ki pa tou dimoun atraver lemonn i annan sa drwa pour zot kapab partisip dan en tel prosesis elektoral. E MNA US, Cecil Larsen, i dir sa prozedlwa i permet tou dimoun, sirtou bann zenn, pour egzers zot drwa demokratik. Mon pou donn mon sipor pour lamannman sa lalwa ki dan son mazorite i fer en gran pa an avan pour asire ki plis Seselwa i ganny sans egzers zot drwa demokratik, sirtou nou bann zenn ki pe antre dan laz vote. Nou tou nou konnen ki demokrasi i baze lo prensip e partisipasyon zis. Alor, lamannman ki pe permet bann zenn ki pou ganny 18 an zour eleksyon pour zot kapab vote i en keksoz ki mon siport avek tou mon leker. Se Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ki ti dan Lasanble Nasyonal ozordi pour reponn kestyon relye avek son minister. Enn bann kestyon ti konsern nouvo pay parking lot kote semen vizavi Inter Island Quay ki pou vin permanan apartir mwan prosen. Kestyon ti anmennen par MNA English River, Andy Labote, e pour reponn sa kestyon ti osi Sef Egzekitif Lotorite Por, Sonny Payet. Sa parking ki'n ganny fer vizavi Inter Island Quay i permanan. In ganny fer par Lotorite Por e pou ganny kontrole par Lotorite Por. Sa parking in fer provizyon pour 250 veikil, me a lavenir Minister avek Lotorite i pare pour revwar kapasite sa landrwa, espesyalman pour enkli plis parking a lavenir. Dan ki fason petet ki i pou benefisye bann dimoun ki servi por oubyen petet menm bann building oubyen dan lavil, parey nou konnen pour dir parking dan lavil li menm li vreman en problenm. Sa ki'n pas dan sa rezyon zot a vwar i annan bann civil work ki pe fer pour akomod sa bann lekipman pay parking system. E letan sa i ava ganny enstale, tre byento nou ava anonse kan sa parking pou ouver. Sa parking lo Inter Island Quay i preski dan menm konteks avek Eden Island. E Eden Island nou'n vwar zot in desann anba, ground level, apre lo, konmsi anba later i annan en level, apre ou annan ground level, apre dan konteks par egzanp Maison Colette, one floor up, akoz zot pa'n mazin dan sa konteks ki ti kapab then accommodate apepre 700 transpor? Sa parking in kout nou apepre 6.5 milyon roupi. Nou'n vwar pour lemoman i bon konmans avek sa 275 parking pour Victoria avek English River. Selman mon'n koz avek CEO e a lavenir, ler nou fini regard ki stratezi por, ki bann bezwen pour lavil Victoria, pourkwa pa en paid parking pour multi-story buildings, ki nou pou fer en multi-story car park. Selman i pou depan lo stratezi e ki mannyer sa pou ganny enplimante. Minis Derjacques in osi anonse dan Lasanble ki SPTC fek termin en evalyasyon pour li kapab donn en pli bon servis ki pou osi kouver serten soudistrik. Lanons Minis Derjacques ti swiv kestyon MNA Mont Fleuri, Michel Roucou, lo travay ki SPTC pe antreprann pour agrandi servis bis dan bann soudistrik. I annan serten defi ki SPTC, pour lemoman, pa kapab ofer servis bis dan serten soudistrik, tel konman lapant e sirkonstans semen ki bokou fwa pa konvenab pour bis, proksimite semen avek bann later prive ki fer li difisil pour fer okenn amelyorasyon bann semen, afen ki bis i kapab deservi sa bann larout, mankman layby, wayleave e turning point pour bann bis, proximity sa soudistrik avek semen prensipal. Me Mr Speaker, i annan osi sa problenm kot dimoun i park lo toulede kote semen. Sa i fer li difisil pour SPTC rann en servis. SPTC fek konplet en evalyasyon mazer pour optimiz son servis bis an zeneral, e sa pour kouver sa bann soudistrik. Serten sa bann servis adisyonnel pou ganny enplimante konm swivan: Dan Mont Buxton kot dan Lenn, Nouvelle Vallée, Glacis kot La Gogue, La Batie, Beau Vallon, Maldives, Val d'Andorre, Dame le Roi, Mon Plaisir, Mahé. SPTC pou donn plis detay lo tou bann lazisteman e bann servis adisyonnel ki pe al ganny met an mars dan bann semenn ki pe vini. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in demann bann manm Lasanble pour zwenn ansanm avek lezot parlman lemonn pour onor sa rol parlmanter ki zot in pran. In fer sa lapel dan son mesaz pour Lazournen Enternasyonal Parlmanter ki ti yer. Dirizan Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, in demann son bann koleg manm pour pa bliy zot rol konman parlmanter. E dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i swete ki bann parol mesaz bomaten i senser. Mon apel tou manm pour renouvle nou langazman pour sa travay nob konman reprezantan nou sitwayen. Mon fer sa avek realizasyon ki nou form en lenstitisyon esansyel dan gouvernans nou pei. Nou leker sa demokrasi ki nou krwar ladan e lo ki nou konte pour asire ki lepep Seselwa i ganny gouvernen dan lalwa e lazistis, e ki asir laliberte e drwa ki tou pep i devret zwir. An menm tan, nou devret reste konsyan ki nou bezwen reste legzanp pour nou sosyete, e sa i demann nou pour gard bann prensip e valer ki sa rol i demande: lonekte, respe, tolerans e konpasyon. Pour senpleman reiter nou langazman anver bann dimoun ki'n anvoy nou isi e renouvle sa konsyans ki nou bezwen annan ki konman parlmanter, nou travay pour nou distrik, me osi nou annan en rol nasyonal pour zwe pour fer marse demokrasi e fer epanouir nou pep isi dan nou pti pei. Mr Speaker, finalman, mon ti a kontan osi zwenn ou pour en parol remersiman pour tou bann support staff ki permet dan nou distrik e isi dan Lasanble ki nou kapab zwe nou rol a plen. Mon note an pasan, Mr Speaker, ki ou pa'n ofer mwan loportinite pour koz lo Lazournen Parlmanter. So, si ou pa'n ofer mwan, mon pa pou fer li. Baze lo lefe ki ou'n dir poudir mon bezwen vin war ou e mon koleg pa'n fer li, me in ganny sans fer. Me mon remersi li pour son bann parol e son bann propo, e mon swete ki sa ki ou ek li nou'n dir i bann parol ki senser, Mr Speaker. Sesel in ankor enn fwa konsolid son pozisyon konman enn bann destinasyon pli apresye e frekante o nivo mondyal. In ranport trwa tit prestizye kot seremoni World Travel Awards 2025 pour Lafrik e Losean Endyen ki'n fer Dar es Salaam, Latanzani. World Travel Awards in rekonnet Sesel konman meyer destinasyon bato krwazyer, meyer destinasyon pour plonze e meyer destinasyon pour fer lune de miel pour 2025. Sekreter Prensipal dan Departman Tourizm, Shirin Francis, in eksprim gratitid e dir ki en gran loner pour nou ki Sesel in ganny rekonnet. Dan en kominike, Madanm Francis i dir ki sa klasifikasyon tre o i montre langazman Sesel anver lekselans atraver tou laspe son lendistri tourizm e i montre sa zefor kolektif ant lekip Tourism Seychelles ek bann operater dan lendistri tourizm ki travay dir pour portre sa bon limaz Sesel e donn en servis ki viziter i apresye bokou. I fer remarke ki pandan sa dernyen lannen, Sesel in partisip aktivman dan plizyer aktivite promosyonnel enternasyonal e osi aktivite ki in organize isi menm pour kontinyelman fer lemonn konn Sesel konman en destinasyon touristik. World Travel Awards in egziste depi 32 an pase e i ganny regarde konman en pri prestizye dan lendistri vwayaz e tourizm o nivo mondyal. Se bann profesyonnel, medya e endividi atraver lemonn ki vwayaze ki vote pour swazir bann meyer destinasyon dan diferan kategori. Bann peser ki ti abitye servi bazar Sir Selwyn Clarke e bann ki reste dan rezyon lavil in ozordi konmans servi en nouvo bazar ki sitye par deryer ansyen sant kominoter Rivière Anglaise. Sa i la ki bazar Sir Selwyn Clarke in fermen tanporerman pour permet serten travay renovasyon ganny fer laba. Ver 7h15 bomaten, en group peser ti debark bann pwason kot Nouvo Bazar Rivière Anglaise pour vin premye pour servi sa fasilite. Pwason ki ti pe ganny debarke ti'n ganny mete dan bann kiv ansanm avek ice pour gard li fre e lezot ti'n ganny plase lo bazar pour vann avek piblik. Sa bazar in ganny konstri lo en morso later ki'n ganny konble e ki sitiye par deryer ansyen sant kominoter Rivière Anglaise. I sitiye obor semen kot i annan en kantite trafik ki sirkile lo larout Rivière Anglaise pour al Perseverance e vis versa. David Jurip i enn bann dimoun ki pe travay kot sa fasilite. Mwan mon kap pwason. Kot peser i ale, mon bezwen lanmenm la ek zot. Nou dir mersi Senyer Zezi ki peser ozordi nou ganny en pti bout la, ki nou kapab nou survive, akoz nou pa kapab get zis en pti bout, nou bezwen get nou tou pour nou tou benefisye. E mon remersi gouvernman, in kapab fer en solisyon ki fer bann peser lavil reste lanmenm la. Kwa ki ou panse ki manke la, konmsi ki pe fer zot en pti pe fristre? Laba kot mon ete laba, kot pe kap pwason, ki i kot makadanm i ete. E i demann ankor en pti bout beton ki i a fini laba akoz makadanm si disan i ladan, disan i kapab fer en pe enfeksyon mouton. Sa fasilite ki'n ganny met an plas i vin a en moman kot bazar prensipal Sir Selwyn Clarke in fermen tanporerman pour permet travay renovasyon ganny fer lo sa batiman. Nou ti ganny en request from Lagrikiltir pour bouz nou bann peser from Selwyn Clarke to en fasilite tanporer. As much as possible, nou anvi tir bann peser from vann pwason obor semen. Akoz i pa en keksoz ki izyenik, i annan bokou polisyon ler ou pe vann li obor semen. E sanmenm sa ki ISFA pe envestir bokou pour fer bann bazar dan bann distrik. E isi la, kot sa bazar Rivière Anglaise, ki en pe bann fasilite ki zot pe mete pour bann peser? So, i annan en main bazar, ok, tanporer, ki nou ti'n fini konstri. Me apre, i annan bann fasilite pour met ice bin, i annan fasilite toilet, i annan fasilite storage, en gear store, tanporer osi. Apre, bann fasilite pour koup pwason. Sa bann peser pa pe pey nanryen pour servi fasilite. Fasilite tou le swar i pou ganny netwaye par SFA. I annan bann bins tou ki nou pe mete, bann waste bins, ki pou ganny tire par SFA osi. SFA i dir ki sa bazar i enn ki tanporer, lefet ki pou annan plis devlopman pli tar dan sa landrwa. Tou sa pou konplete par 2027. Sa site li menm, i ti'n ganny earmark pour en bazar modern. So, me malerezman, nou'n bezwen met sa bazar tanporer la. So, sa bazar modern, nou sipoze pe submit sa plan, planning, kekfwa ankor dan 2 mwan, e nou ekspekte by lafen lannen, nou pou konmans sa nouvo proze. So, sa nouvo proze i pou konpri en bout komersyal, apre bazar osi tou. E gear store pour bann peser. E sa bazar ki la ki pou arive avek li? Sa bazar i pou ganny demoli. Once ki sa nouvo fasilite i pare, sa enn ki la i pou bezwen ganny demoli eventually. Sa bazar tanporer in kout ant 250 a 300 mil roupi. Reprezantan Moris ek Sesel pe zwenn ansanm avek lekip Nasyon Ini dan en retret pour diskit plizyer proze. Parmi i ki mannyer pour vin pli rezilyan fas a bann lefe sanzman klima. Se 25 lazans Nasyon Ini ki travay isi Sesel ek Moris, sa i tel ki WHO ek UNDP, minis e bann zofisye gouvernman tou le de pei ki pe partisip dan sa retret. Sesel ek Moris in konmans zot nouvo plan devlopman stratezi nasyonal ki anliny avek bann plan Nasyon Ini. Plan Sesel ek Moris i konsantre lo rezilyans, prosperite e korperasyon rezyonal. Kordinater Nasyon Ini pour Sesel ek Moris i dir ki i annan bokou problenm tel ki lager, osize komers e tansyon zeopolitik ant bann diferan pei ki anpes devlopman e alor nou bezwen fer bokou linovasyon. We are here to identify and ensure that we work better with each other, we work better with partners, and most of all, we align ourselves to really respond to the national priorities of this country, which is around climate resilience, blue economy, economic diversification, and shared prosperity for all its population. It's also about how we also tap into our global resources, because don't forget, the UN is a global institution. We have experts all over the world. How do we also leverage these experts to come here and help to deliver innovative thinking? Because countries like Seychelles don't need projects on the ground in the classic way. What they need is innovative thinking, knowledge, know-how, and also reinforcing collaboration with other countries. Sesel ek Moris i annan plizyer proze ki zot realize ansanm pour ed zot vin pli rezilyan fas a bann lefe sanzman klima. Sa i osi form parti plan devlopman stratezi Sesel e ki pou osi diskite pandan sa retret. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, in fer resorti ki Sesel ek Moris in deza pe konmans travay ansanm, me zot bezwen servi pli byen bann resours. I annan bann lapros komen ki nou pran ant Sesel avek Moris. Par egzanp, bann lapros ki baze lo lanatir zot menm. Nou konnen pour Sesel ek Moris, par egzanp, in fer en proze reabilitasyon bann resif ek koray. E sa i kapab donn nou en bon pe leson lo lafason ki nou kapab vreman protez nou bann lakot e osi protez nou lendistri lapes lo bor lakot. Pa zis pour anpese ki nou annan lefe lo lakot li menm, me pour nou protez lentere bann group parey bann peser. I annan bann rapor ki'n deza ganny fer, i annan bann analiz ek bann diferan lesanz ki'n deza ganny fer dan nou de pei. E nou, nou ti a voudre ki apre sa diskisyon ki la, nou war en amelyorasyon dan koordinasyon. I deza pe konmanse, i deza annan koordinasyon ki pe ganny byen fer dan milye sa group Nasyon Ini. Me nou krwar i devret al plis e nou devret kapab servi pli byen resours ki nou ganny akse avek. Akoz si nou kas nou bann aksyon diferan fason e nou dispers li dan bann diferan progranm ki napa en koneksyon kanmarad, nou pou vwar ki i pa pou vin efikas. Pa tou resours ki nou kapab ganny akse avek ozordi akoz nou stati konman en pei ki son income i o, i fer ki nou pa ganny bann preferans parey serten pei ki mwen devlope. Me alor, i bokou pli enportan ankor, anmezir nou avanse, ki nou met sa konman en priyorite e en prensip fonksyonnman. Minis Morisyen pour Zafer Etranzer, Lentegrasyon Rezyonal e Komers Enternasyonal, Dhananjay Ramful, e Vis Prezidan Sesel, Ahmed Afif, ti fer en ladres rekorde e ki ti ganny zwe kot sa konferans, kot zot ti fer resorti ki Sesel e Moris i bezwen ranforsi zot langazman anver devlopman soutenab, prenon kont bann diferan problenm ki annan o nivo mondyal. Konman de pei pti leta zil, nou vilnerab kont bann lenpak ekonomik ek lanvironnman. Sa retret i ekspekte diskit plizyer topik, tel ki finansman pour bann proze klima pour bann pti leta zil e realizasyon bann devlopman nasyonal, parmi lezot. Anbasader Norway pour Sesel, Gunnar Andres Holm, in rann en vizit adye Prezidan Larepiblik kot State House apre ki son manda 3 an in terminen. Konsil onorer Norway, Christl Chetty, ti akonpanny li lo sa vizit. Anbasader Holm in koz lo bann pwen for son bann lakonplisman pandan son manda diplomatik isi Sesel. I've been ambassador accredited to Seychelles for the last 3 years, and during those years, I think we have seen a continued development of our bilateral relations, going from strength to strength, I would say. Blue economy is one obvious example where we are working together. Both countries are coastal nations, we are fisher nations, we have a long, long history of depending on the oceans. And both Kenya, no, sorry, Norway and the Seychelles are members of the High-Level Ocean Panel, so we are working closely together on that. Maritime security is another area where we have very strong and common interests and working together. Climate and environment, on plastic pollution, for instance, where we, as coastal nations, see how the plastic pollution and marine litter is really a growing and a huge problem. Irregulated fishing, sustainable management of our waters and marine resources. These are some of the areas where we have really been developing over the last years. For instance, on irregulated IUU, illegal and irregulated fishing, we are working together where Seychelles have the capacity for patrolling and monitoring, and Norway can provide tracking systems from satellites that sends the necessary information to the Seychelles authorities for tracking whether it is illegal fishing or it can be drug-related crimes. All of these things, one area where we're really working close together. Sesel ek Liban in siny en kominike konzwent pour formelman etabli relasyon diplomatik. Sinyatir sa dokiman ti fer New York semenn pase. Se reprezantan permanan Sesel kot Nasyon Ini, Anbasader Ian Madeleine, e chargé d'affaires permanan Liban kot Nasyon Ini, Anbasader Hadi Hachem, ki ti siny sa dokiman. Sa lyen i fonde lo bann prensip sa Nasyon Ini. Sinyatir, pardon, mon demann leskiz, sinyatir sa dokiman ti fer New York semenn pase. Se reprezantan permanan Sesel kot Nasyon Ini, Anbasader Ian Madeleine, e chargé d'affaires permanan Liban kot Nasyon Ini, Anbasader Hadi Hachem, ki'n siny sa dokiman. Sa lyen i fonde lo bann prensip sa Nasyon Ini e respe pour lalwa e korperasyon enternasyonal. Dan kad sa relasyon, le de pei i kapab fer lesanz dan diferan domenn ki dan zot benefis. Mersi pour swiv bilten, pas en sware agreab. Bonswar.